Ech begréissen iech häerzlech op mengem Youtube Kanal an haut spille mer de Fifa 20 Rennen fir an d'Liga 1. Sou a da fänke mer un. Si mol gespannt wéi mer dat elo kréien. Chelsea, FC Chelsea ass eisen éischte Géigner. Do kann de Géigner natierlech konteren. Jordan, net gutt oppassen fir. Ui, ui. Oh nee, oh nee, oh nee, oh nee. Ja, dat ass den 1-0 fir de Géigner. Ja, do hunn ech e bëssen de Ball do verdaddelt. An dat geet och schonn duer. Oh! Oh nee! Dräimol Potto! Dräimol! Dat gëtt et dach net! Dat ass mer awer éierlech gesot nach ni geschitt. Also do. An ass awer den eent eent duerch de Paco Alcacer, eisen ja quasi Liebling scho vun der vun der éischter Folg immens vill getraff hunn an mir kënnen awer elo den eent eent hei markéieren. Sou, do gi mer sprange mer op den nächste Géigner. Sou, ween hu mer als nächste Géigner? Ah, nee, Ajax Amsterdam. Ui, ui, wou kënnt, dee kënnt un, ja, dee kënnt un. An 't ass 1-0. Dat war wierklech schéi gespillt, do kann ech näischt soen. Dat war wierklech een 1 zu A Konter, ne? Ah, den ass ganz geféierlech am Konter. Ganz, ganz geféierlech am Konter, den do. Ja, das ist ein 2-0. Nee! Oder doch? Ja. Ja, dat do sinn natierlech esou Szenen, ne? Wann den de Géigner bis am Virdeel ass, dann äh, geet, kann dat ganz séier goen. Ah nee, dat do sollt ech eigentlech net maachen. Mee dat do ass dat, wat ech mengen, dat soll een eigentlech net maachen. Well déi meescht Géigner notzen dat ëmmer aus. Oh, nee, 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 nee. Oh, ja. ja, dat ass den 3-0. Eieieiei. Dat gesäit mol guer net esou gutt aus. 3-0 no 19 Minutten. Eieieiei. An den 3 eent si mer wéinstens mol e bëssen drun. De Mario Götze, deen ech agewiesselt hunn. Sou. An e wonnerschéinen angeschnittener Schuss vum Reus. Dee souz perfekt an d'Kräiz uewen. Ech hu mer geduet, dat do ass eng gutt Positioun fir de Reus. An et steet 3, 2, et ass schonn net méi esou schlëmm. Ei, hat mer erëm eng Chance. Mir sinn no drun, mir sinn no drun, mir packen dat nach. An et ass den 3, 3 duerch den Axel Witsel. Also elo si mer erëm drun. Elo ass erëm alles méiglech hei. Mat engem Volley kënne mer deen schéin hannen an de lénken Eck ënnen treffen. Oi oi. Leeft sech mir ganz of, ech gi geckeg. Ah! An et ass de 4, 3. Ui. Do, dat war ech lo net drop virbereet. Dat war wierklech wow. Mä ech war no drun. Mee ech probéieren trotzdem nach, nach weider Gas ze ginn. Ah, mir kënnen wéinstens an de 4, 4 markéieren. Hui, dat war déi lescht Chance. Wéinstens net verluer. Paco Alcacer kann enker treffen. Da wäert den Schiedsrichter och ofpäifen. Ja, sou ass et. Zweemol gläich. Ass net dat bescht Resultat, dat ass mer scho bewosst, mee och net dat schlechtest. Soe mer esou, ech hunn och net verluer. An wéi der gesitt ass nach ëmmer alles Sport. 10 Punkte just fir den Opstig, dat berouegt mech mol direkt. Dat heescht ech brauch just jo 3 mol ze gewannen vun 8 Spiller. Dat heescht alles am grénge Beräich nach ëmmer. Mee ass jiddefalls spannend. 4, 4, dat war een ganz interessantene Match. Ok, wien ass den nächste Géigner? Muss nach weider drécken. Besiktas Istanbul, okay. Ui, den ass duerch. Ui, a mir musse rëm hannen. Mir leie leider rëm hannen. Duerch eng Dommheet. Hat niemand net opgepasst. Net do. E wollt mech schlackelen, ne? Huet er natierlech gemat hunn. Ech sinn ze féier, ze fréi an de Mann gaang. An da sinn ech betrop. Ah, et ass den eent eent. Du, ech mengt et war den Hazard, ne? Ja, et war den Thorgan Hazard. Koum vu Gladbach. Sou. Ja! Paco! Ah, an de Goalkeeper hält op. Ech hätt missen e bësse méi duerchlafen. Oh, dat ass een Eelefmeter! Ah, schéissen ëmmer! Ech muss ganz, ganz dréngend Eelefmeter üben, ganz dréngend, well dat war... Uh. An et ass den 2, 1, den erléisenden 2, 1 duerch den Jadon Sancho, duerch den Englänner kënne mer den 2, 1 markéieren, wat menger Meenung no héich verdéngt war, well mir haten awer ganz vill Chancen. Elo kënne mer awer den 2, 1 markéieren, Gott sei Dank. Ah, nee. Ja, das sind 2-2. Leider geschoss kritt zum Schluss. Du hunn ech mech net grad mat Roum bekleckert, also zum Schluss lo. Dat hätt net misse sinn, wierklech net. Sou, Besiktas, 2-2 ass et ausgaang. Da kucke mer eis den nächste Géigner un. Sou, wien hu mer als nächste Géigner? Gesäit mer aus wéi Chelsea erëm. Ja, dat ass den FC Chelsea enker. Sou, elo Reus, Marco Reus. Ah, mir kënnen den 1-0 treffen. Mol eng Kéier, wou mer kënnen 1-0 a Féiere goen an net ëmmer hanne leien. Dat ass mol eng gutt Ufanksphase elo mol. Sou, nächst Chance duerch den Witsel a mir kënnen 2, 0, den 2, 0 markéieren. D'Saach gëtt e bësse méi däitlech elo. An do kréien ech och den 2. Dat war mäi Feeler, ech si mat mengem Innenverteideger erausgelaf, wat een net soll maachen, ausser et muss ee wierklech onbedéngt. Mee dat war e béise Feeler vu mir, deen direkt bestrooft gëtt. Wie war dat do? Ech weess säin Numm och net. Ech kennen net vill Goalkeeperen. Entschëllegt, ech sinn do net den allerbeschten Expert. Ui! Nächst Chance. An den 3, 1. An dat war e richtege schéine Goal. Vu weem war et? Vum, vum Paco Alcácer, ween och soss, ne? Schéisst den 3, 1. An dat mat engem schéine Volley. Sou, an déi nächst Chance. An de 4, 1 schéisse mer mat Marco Reus. Yes! Do si mer am Geschäft. An ech mengen, Deckel wier elo drop, denken ech. Well 4, 1 ass schonn e zimlech komfortabelt Ergebnis. 4, 1 gewonn géint den FC Chelsea. Sou, mol gespannt, wie mer als nächstes kréien. Sou, ween ass eise leschte Géigner fir haut? FC Arsenal ass eise leschte Géigner. Sou, déi éischt Chance. An de Brandt markéiert direkt zum 1-0. Dat ass genau wéi mir eis mat wéi mir eis dat virstellen direkt am Ufank. Dat ass natierlech ëmmer super, ne? Oi, dee war schéin. Schéinen 1-1, muss ech soen. Muss ech wierklech unerkennen, dee war schéin. Ech mengen et war den Hector Bellerin, ne, oder wéi war dat? Ja, et war den Hector Bellerin huet getraff. Ja, et ass leider en zweent. Ech mengen et war de Lacazette, mengen ech. Ja. Eieiei, do war guer net gutt vu mir gespillt. Ech hu vill ze offensiv gespillt. Ja, gutt. Ah, dat do war. An 't ass den 2, 2 duerch de Julian Brandt. Mat enger Flank vu mir, déi eigentlech guer net esou geduet war, mee am Ende ass dat egal, do freet kee méi no. 't ass awer elo den 2, 2. An e päift of mat engem Stand vun 2, 2. Ech hat mer méi erhofft gehat, well do wär méi dra gewiescht. Iergendwéi hunn ech mech do net selwer belount an dësem Fall, mee et ass net schlëmm. Dat sinn nach 5 Spiller a mir mussen nach eng Kéier gewannen an dat maache mer ganz sécher an der nächster Folg, nächst Woch. An ech soe jidderengem mol direkt villmools Merci fir d'Nokucken an wann iech de Video och gefall huet, dann loosst mer wann ech giff e Like do oder abonnéiert mäi Kanal, giff mech natierlech immens freeën. An mir gesinn eis d'nächst Woch bestëmmt erëm, wann der wëllt. Äddi.